Hello, malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tiɛn diaal ner kɛ malɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, cäŋ kɛ 11 kɛ pay 7 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Pan Nɔm Tɔp, dee jiökni yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ kui̱ ŋi̱i̱cä min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Ŋi̱i̱cä in banɛ lat banɛ ruac kɛ kui̱ cɛrɛ kɛnɛ pal. Riet ɛmɔ a cual kɛ meditation and prayer kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Ɛŋu mi görkɛ banɛ ŋa̱c kɛ jɛn kui̱ ŋi̱i̱cä nɛmɛ? Ɛ ŋi̱i̱c kɛl mi very important mi tekɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkɛ ram mi la raan kɔaar Yecu. Ku ram mi la raan kɔaar Yecu jɛn go̱o̱rɛ yiëëthni kä go̱o̱rɛ kuak te bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ rɛy ko̱o̱r yiëëkä min te kɔn thi̱n. Kɛ ti ti tin ban ruac kɛ kui̱diɛn tekɛ luɔt mi di̱i̱t rɛy tëëkɛ ram mi la raan Kuɔth. Ca kɛnɛ pal. So, ɛ jiök welcome again. Mi ti kɛ Bible, bi Bible kan. Banɛ wä kɛ ciök in banɛ kuɛn kɛ wi̱c. Banɛ wä kɛ ciök in banɛ kuɛn, the scripture reading, banɛ kulɔ kɛ memory verse kɛ kɔrɛ. Ciök in kuɛn kɔnɛ, ti kɛ Dit 41. Dit 41 banɛ jɛ tok ni kɛ bɛth kɛɛliɛn, a wä ni kɛ bɛth jɔakdiɛn. Ti kɛ bɛth ni da̱ŋ 16. Lɛ Bible, banɛ kuɛn kɛɛl kɛ mi thilɛ ji̱ Bible, guuri page ɛmɛ, kiɛ guuri screen, kɔn cu kuɛn kɛɛl. So, jɛn ɛ min ca lat. Ca Kuoth ɛ gɛŋdä. Ca kä ram wä tëkdɛ luak kä Kuoth in di̱t ni jɛn. Jɛn bɛ jɛ gaŋ, ba jɛ gaŋ ɛ Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä bɛ Kuoth jiök i̱, ɛ ji̱n kɛɛndä kä gɛŋdä, ɛ ji̱n Kuothdä min ŋa̱a̱thä. Ku bɛ ji̱ gaŋ kɛ dhuur in ca tɛ̱̈ɛ̱̈, kä bɛ ji̱ gaŋ kä juath ti na̱k kɛ naath. Kä jɛn bɛ ji̱ kum kɛ juɛ̈ɛ̈tkɛ, kä bi ka̱n jek kä jɛ. Kɛ thuɔ̱kdɛ bɛ la ko̱du kä gɛŋdu. Kä ci bi lɛ dual kɛ muth kɛ wäär, kiɛ nɛy tin ma̱a̱k kɛ ji̱ kɛ bɛɛri kɛ cäŋ däär, kiɛ juath ti la ka̱p kɛ naath kɛ wäär, kiɛ dak mi bi ben kɛ cäŋ däär. Kä dɔ̱ŋ dee nɛy ti bath dhɔri li̱w kɛ kɛɛdu. Kä dɔ̱ŋ dee bath dhɔri wäl kɔ̱kiɛn li̱w pek cuëëdu. Duundɛ thilɛ mi bi ben thieekädu. Bi gui̱ny ni ji̱n kɛ waŋdu, kä bi duec in ba dueeni nɛy tin la̱a̱t jiäkni nɛn. Kä mi ci Kuoth Nhial jakä luääkdu, ɛ ci Kuoth in di̱t ni jɛn jakä gɛŋdu. Thilɛ mi jiääk mi bi ben, mi bi jek, kä thilɛ dak mi bi ben gua̱a̱th ciɛŋädu. Kɛ ɣöö bɛ jakä jak kä gaŋkɛ ji̱, bikɛ ji̱ yiɛn duɔ̱mniku diaal, kä bikɛ ji̱ thak kɛ tetkiɛn, kɛ ɣöö ci ciöötdu bi lɛ näk kɛ pɛm. Kä bi dɔcni lony kɛnɛ thɔɔl, kä bi lony tin ŋɛny ŋɛɛny kɛnɛ thɔɔl tin tekɛ luäŋ dɔny kä piny. Kä cu Kuoth Nhial wee, ɣän bä nɛy tin nhɔakɛ kɛn, kä bä nɛy tin ŋa̱ckɛ ciötdä gaŋ. Mi wä kɛn ɛ cɔl, ɣän bä kɛ loc, kä bä te kɛɛl, kä bä te kɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱th riŋni. Ɣän bä kɛ kɛn, kä bä kɛ ka̱m luth, bä kɛ moc kɛ tëk mi bäär, kä bä kɛ nyuɔ̱th kandä. Nɛmɛ ɛ jɛn ciök in ca tiɛm kɔn, ɛ nɛmɛ ɛ dit kɛl rɛy din ti nhɔk kɛ lɔŋ, ti la mala kuɛn kɛ, kui̱ kɔn ɛ dit ɛmɛ mi cak David kiɛ cak radiɛn. Duundu ɛ dit ɛmɛ ɛ dit mi cuɔm kɛn ram la gua̱n ŋäthä. Tëëkɛ ji̱ ŋäthä da̱ŋ rɛw ti ruac wanɛ mɛ. Ci ram nhiam cɛ tuɔk ruacɛ kɛ ram dɔ̱diɛn. Jiökɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ Kuoth Nhial wi̱i̱ jakä kɛɛndu kä gɛŋdu, ɛn kuäär ni Kuoth. Bɛ ji̱ gaŋ kɛ riɛk diaal ti la la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy ɣɔaa ti la muɔc kɛ naath kɛ riɛk. Ɛ cäŋ jälɛ ji̱ rɛy muɔ̱th bä, thilɛ mi bi la dual kɛ ji̱. Cäŋ te ni bääri ti la bä kɛ wäär kiɛ juath ti la ka̱p kɛ naath, thilɛ riɛk mi ben kä ji̱. Bi guic ni ji̱n kɛ waŋdu. Cu ram dɔ̱diɛn cu ruac cu nyɔk ɛ tuɔk. Cɛ jiök ɣöö ji̱n ɛ mi wi̱i̱ Kuoth Nhial wi̱i̱ jakä ɣöö ba gɛŋdu, bɛ jakä bɛ ka jäki, bɛ ji̱ gaŋ kɛ jɔakdɛ. Ci Kuoth cɛ kuɔ̱r ruac. Ci Kuoth kɛ jiök ɣöö yɛn nɛy tin nhɔakɛ, yɛn bɛ yɛ kɛn. Yɛn nɛy tin ŋa̱ckɛ ciötdä, bi yɛn a cɔɔl, bi yɛ loc rɛy riŋnikun. Mɛni mi bi ka̱n ɛmɔ Cɛ bi pek ala ka̱r i̱ tëëk ɛn ɛmɛ kärɔa. But bɛ kɔn ka̱m ŋu, bɛ kɔn moc kɛ tëk mi bɛɛr, kä bɛ kɔn nyuɔth ka̱ndɛ. Ɛ ka̱n ɛ nyuɔth kɛ kɔn wanɛ mɛ riet Hebrew ɛn ca gɔ̱r bɛ kɔn nyuɔth ka̱ndɛ. Ɛ riet mi cuali Yeshua kiɛ Jesus. Wa bɛ nyuɔth ŋa, bɛ nyuɔth ka̱ndɛ kiɛ bɛ nyuɔth Jesus. Dit ɛmɛ a very beautiful psalm. Ɛn tɛmɛ banɛ kuɔ, banɛ lesson dan, banɛ tha̱a̱nydɛ, banɛ jɛ nɛn mɛni ciök in mi kɔn a tit kɛ wi̱dan. Jɛ nɛ ɛn lesson dan. Tha̱a̱nydɛ ca wee car kɛnɛ pal. Car kɛnɛ pal. Bɛth in bi kɔn a tit kɛ wi̱c ɛ Luk cio̱k 21 kɛ bɛth 36. Banɛ jɛ ku kuɛn tɛmɛ. Canɛ wä thi̱n. Kä Luk. Luk cio̱kä 21 kä bɛth 36. Nɛmɛ ruacɛ ci Yecu lat, mi ruacɛ kɛ ji̱ kɔaarɛ kɛ kui̱ riŋni ti bi ben. Cɛ kɛ jiök ɣöö di kɛ bɛth 36. Cɛ wee ta̱yɛ ji̱nä gua̱thni diaal kä palɛ kɛ ɣöö derɛ tekɛ buɔ̱m kɛ ka̱ndun kä ŋɔaani tin bi ben. Kɛnɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ nhiam Gat Ran. Lo̱o̱ nɛmɛ ɛ warning kɛl mi ci Yecu ɛ ka̱m ji̱ kɔaarɛ kɛ kui̱ ni̱ni guur ɣɔaa kɛ ɣöö mi tim ruacɛ mɛ ca wee lɛrɛ jɛ kɔ ɣöö bi nyuuth ben duaak ŋu kɛnɛ guur ɣɔaa. Jɛn thiecɛ nɛmɔ kɛl kä tëë ci Yecu ji̱ kɔaarɛ la ruac kɛ kui̱diɛn cɛ kɛ jiök ɣöö bia yi̱k te ji̱nä. A ta̱a̱ ji̱nä la cual kɛ watchful, cɛ rɛɛ mɛ nɔŋ dee ram mi yieen wec dee kuany ɛ tämɛ bɛ wec bɛ wä gaŋ, bɛ wec bɛ wä guic. Cɛ wee jiɛnä bi yɛn a guäc wec, bi yɛn a ni ti te ji̱nä gua̱thni diaal. Alo ciɛ guäc mi gui̱cni na just kɛ pek thaanä ti ti kärɔ, but a guäc mi gui̱ci kɛ gua̱th diaal. Ca wä kä palɛ ku derɛ tekɛ ŋu kɛ buɔ̱m kɛ ka̱ndun kä ŋɔaani tin bi tuɔɔk kɛnɛ ɣöö bia cuɔ̱ŋ nhiam Gat Ran. Tin ci Kuäär ni Yecu kä lat di bi rɔ la̱a̱t kɛ ni̱n guur ɣɔaa. Kɛ ti ba ŋa̱th nath ba yɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca wee dee yi̱k tuɔɔk ɣöö cäŋ ni nɛy tin ca mɛk. Wa dee tuɔɔk ɣöö ba kɛ mɛt. Dee kɛ pɛɛr i̱ ŋäthädiɛn. Ca bi gua̱a̱th kac ɛ na raar bi ben ni kä bi nhök ɛn tekɛ riw nath bi niɛɛr kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäkni dit. Ɛŋu la tuɔɔkɔ a wa bɛ naath bɛ kɛ yɔk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni nɛy tin te ji̱nä gua̱thni diaal tin pal kɛ ka̱ndiɛn kä ŋɔak tin bi tuɔɔk. Kɛ kɛn ba rɔ̱diɛn luäŋ tɔ kɛ cuɔ̱ŋ nhiam Gat Ran kɛn ba jiäk tɔ te ji̱nä tɔ. Mi lo̱n ɣöö riw naath kɛ ŋuan bikɛ wä dɔ̱klä. Min dɔ̱diɛn ɛ kua kɔn wuɔ̱n kɛ jɛ kɛ cieŋ te te rɛy ɣɔaa banɛ kɛ wä jiäk yɔr rɛy ŋi̱i̱cädan. Ɣöö tin te rɛy ɣɔaa tiam kɛ lo̱c nath kɛ ɣöö dee kɔn, dee kɛn kɔn jakä dɔl. Mi ca kɔn jakä dɔl rɔ ni ɣöö ci kɔn min go̱o̱r kuääranɛ ci kɔn dee ŋa̱c dee kɔn jek ala ni ti mam ŋuni kɛ. So bɛth ɛmɔ mi tëëkɛ bɛth ni ti tiit rɛy Bible ɛ. One of those verses mi di ɣɔn ɣöö bi ɣɔn bi tiit kɛ wi̱du. Tɛ kuanɛ wä kɛ introduction. Introduction jɛ nɛ min ca lat rɛy ŋi̱i̱cädan riet in nhiamdiɛn. Ca wä kɛ pal wala kɔn tin go̱o̱r kɔn ka lät Kuoth kä kɛ pal la kɔn a cɛr bä kɛ tin gɔw kɛ kui̱dan. So tämɛ dɔ̱ŋ dee kɔn pal guic ɣöö pal ci so bi wä rɛy yɛn a Kuoth bi Kuoth bi ɛ thiec kɛ tin go̱o̱ri Kuoth kɛm ni ɛn ɛmɛ, kɛm ni ɛn ɛmɛ. But pal actually lɛ kɛnɛ jäl kɛɛl kɛnɛ mi cuali meditation kiɛ kɛnɛ car. Dɔ̱ŋ kiɛ ni ɛmɛ ŋa̱c ni wen dɔ̱ŋ ba first time mi ŋäc yɛ kɛ jɛ, but mi ŋäc yɛ ni wen bä dee cuɔm ɣöö wer kɛ wä nhiam. Alo rɛy palɛ tha̱a̱ŋ gua̱th ni ci ɣöö ji̱ bi ruacni ji̱n kɛ Kuoth kärɔa, but ɣöö bi car kɛ ti la nyin Kuɔth. A jɛn a kulɛ nɛn kä tha̱a̱ŋ na ran wee ɛn cɛ pal kɛ tha̱a̱ŋ dɛ ti̱nɛ. Mi ci raan pal kɛ thaak ɛ tɔ thiec kä ram mɔ ko kɛ ŋun latdɛ tɔ te latdɛ ni kɛ thaak bɛ thaak thuk ɔ. Ba tha̱a̱ŋ gua̱th ni pal a jɛlɛ kɛɛl kɛnɛ mi cualɛ meditation kiɛ car. Bi car kɛ kui̱ ŋuan ti la nyin Kuɔth. Let's say te ciöŋ mi ci lɛ tiɛmɛ dämɛ ciɛ ciöŋ pay kɔn kuɛn mi kulɛ la dit dan. Ɛ dit pal ɛmɛ dan. Alo ruacni nɛy ti la nɛ Kuɔth dhaŋ rɛw. Mi cikɛ ruac cu Kuoth kɛ lɔ luɔc rɛy palɛ. Alo te gua̱a̱th kɛ kui̱ cɛr tëë thi̱n. So wa pal tëëkɛ dup da̱a̱r rɛw. Tëë gua̱a̱th in thiec kɔn Kuoth kɛ tin go̱o̱r kɔn kɛ kä Kuoth. Kɛ gua̱a̱th bi kɔn pal ko banɛ car bä kɛ tin gɔw rɛy tëëkɛ dan. Go̱o̱rɛ jɛ di jakä practice rɛy tëëkɛ du. Ɣöö bi rɔɔdu a moc kɛ minini ti cuɔp kɛ wäl kɛ cäŋ. Ɣöö bia cɛri, bia ti kɛ meditation. Ɛ meditation ɛmɔ lot ni ɣöö bi cɛrku bikɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl bia ŋa̱c ɣöö te kɛn wi̱nith. Cɛri ji̱n kɛ kui̱ Kuɔth, cɛri ji̱n kɛ kui̱ family kädu, cɛri ji̱n kɛ kui̱ tɛkɛ in general. Nɛmɔ tëëkɛ luɔn mi di̱i̱t la luäk kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛ ben nhiamɔ. Täämɛ banɛ kuɔ̱k kɛ thiecdan in nhiam. Thiecdan in nhiam ca nɛmɛ ca lat thi̱n. Ca wee kɛ gua̱th tin kiɛn la ɣɔ̱ɔ̱ni ti gööl ɛ bä thi̱n tin banɛ jek rɛy tɛɛkɛ nɛmɛ. Thiec kɛ kɔn kɛ gua̱th ɣɔ̱ɔ̱ni kɛ gua̱th ti gööl tin kiɛn. Nɔ nɛmɛ ciɛ gua̱th kɛɛl kɛ rɔ, but kɛ gua̱th ti ŋuan. Kɛ gua̱th tin gööl tin kiɛn, tin banɛ ɣɔ̱ɔ̱ni jek rɛy tɛɛkɛ nɛmɛ. Ciök in ca ka̱m kɔn, ca kɔn ka̱m ciök da̱ŋ diɔ̱k, James ciök 1 kɛ bɛ 14, kɛ Peter nhiam ciök 8, ciök 5 kɛ bɛ 8, kɛ Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 2 kɛ bɛ 15. Canɛ wä kɛ kɛn bɛn ni tɔ̱tɔ̱ tin ca ka̱m kɔn, banɛ kɛ kuɛn kɛl kɛɛli. Canɛ jɛ tuɔk kɛ Peter, kɛ James, sorry, canɛ wä kɛ James ciök 1 kɛ bɛth 14. James ciök 1 kɛ bɛth in 14diɛn. Ɛmɛ lat jɛ kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱nä, jɛn thiecdan. Exactly. Okay, let's read it. Ɛn min ca lat ɛ James. Ɛ James i̱, kä duŋdu la raan ɛ wankɛ ɛ tin go̱o̱rɛ, kä ba jɛ buath jɔ̱ɔ̱r ɛ di̱t lɔaacdɛ kɛnɛ nyuɔɔnkɛ. So thiecdan wa ɣɔ̱ɔ̱ni kɔn ti gööl la bä rɛy tɛɛkɛ nɛmɛ wa bä kɛn wi̱nɛ ca kɔn ka̱m gua̱a̱th nhiamdiɛn. Ca wä la raan ɛ wankɛ ɛ tin go̱o̱rɛ ba jɛ buath jɔ̱ɔ̱r ɛ di̱t lɔaacdɛ kɛnɛ nyuɔɔnkɛ. So gua̱a̱th nhiam la ɣɔ̱ɔ̱ni la kɛn ɛ bä thi̱n ɛ ji̱n. Alo mi ci thiec ɛn tämɛ gua̱n tɛɛr nhiam rɛy tëëkä du i̱ ŋa? Ɛ ji̱ la gua̱n tɛɛr mi nhiam. Ko ɛn cɛr ku tin caari tin di lɔcdu kɛ kɛ rɛy tëëkä du kɛ kɛn tin nhiam tin ba i̱ mal buɔth raar. Ko bi wä rɛy dui̱rä, bi wä rɛy nyuɔɔnɛ. So gua̱n tɛɛr nhiam mi cualɛ self, ala raan kä rɔadɛ. Jɛn ji̱n gua̱n tɛɛr nhiam bä ɣɔ̱ɔ̱ni bä kɛn kɛ jɛ rɛy cɛɛrädu. Luäŋ rɔ ko di rɔ jakä dui̱r a thilɛ luäk mi jeki kä nɛy kɔ̱kiɛn kä thilɛ luäk mi jeki kä gua̱n jiäkni. Jɛn gua̱a̱th nhiam ɣɔ̱ɔ̱ni gua̱a̱th bä kɛn thilɛ rɛy tëëkɛ gua̱a̱th kɛl nhiam wa ji̱n ji̱ raan. Canɛ mɛn wä kä gua̱a̱th rɛwdɛ, ciök in ca ka̱m kɔn ɛ Peter in nhiam ciök 5, then ca kɔn kulɛ ka̱m bɛth in 8diɛn. Canɛ jɛ kuɛn. Ɛn ɛn min ca lat ɛ Peter. Ɛ Peter i̱ ruɔ̱dɛ rɔɔdun kä ta̱yɛ jiɛnɛ gua̱n tɛɛrun ɛn la gua̱n jiäkni wurɛ ce̱tkɛ luny mi ŋa̱a̱r kä go̱o̱rɛ ram mi bɛ ruɔc. Okay. Ɛlɛ min ca lat kä thok wany wanɛ ca wä be sober. Ala sober, cɛ ram mi kɛn math kɛ kɔaŋ, ram mi te ji̱nɛ mi te wi̱cdɛ cuŋä. Be vigilant, wa teni kɛ tiit. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛrun la gua̱n jiäkni wa wurɛ ce̱tkɛ luny mi ŋa̱a̱r kä go̱o̱r ram bɛ ruɔc. So ɛn tämɛ canɛ gua̱a̱th rɛwdɛ min bä ɣɔ̱ɔ̱n thi̱n canɛ jɛ nɛn. Wa bä kɛn kä gua̱n jiäkni. Te kɔn kɛ gua̱n tɛɛr mi ci rɔɔd rialikä kɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ nɛy tin ci te jiɛnä bɛ kɛ ma̱a̱k. Jɛn lɛ luɔ̱ny a lɛt mi ci wä guic i̱ movie ni te kɔn kiɛ National Geographic te kɔn. Biɛ nɛn luɔ̱ny la go̱o̱r ni ɣöö bɛ dɛy tin ci duɔth jɔk bɛ kɛ cam, bɛ tin tekɛ juath bɛ kɛ cam, bɛ tin gal tin ci mal pɛth bɛ kɛ cam. So wa gua̱n tɛɛrun wurɛ ce̱tkɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kua ca̱run kua lɛ jakä bɛ te jiɛn a ce̱tkɛ mɛ lɛ ley la gui̱cɛ la go̱o̱r jɛ wä ca bi moc kɛ riɛk kɛ luɔ̱ny kiɛ ca bi cam a ley dɔ̱diɛn. A ta̱a̱ jiɛn a gua̱n tɛɛr la gua̱n jiäkni wurɛ ce̱tkɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r kä go̱o̱r ram bɛ ruɔc. Nɛmɔ a jɛn gua̱a̱th rɛwdɛ mɛ bä ɣɔ̱n kɔn thi̱n, gua̱a̱th nhiam bä kɛn kä kɔn, gua̱a̱th rɛwdɛ bä kɛn kä gua̱n jiäkni. Kä gua̱a̱th diɔ̱ɔ̱diɛn canɛ wä kɛ ciök in ca ka̱m kɔn kɛ Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciök 2 kɛ bɛth in 15diɛn. Jɔ̱ɔ̱n in nhiam ciök 2 kɛ bɛth 15. A wa cuarɛ ɣɔw ɛ jiääk ɛmɛ nhɔk kiɛ ŋɔak tin te rɛy ɣɔaa. Nɛy ti nhɔk kɛ nɔw ɛmɛ ci nhök Kuɔth in la gua̱a̱r te rɛydiɛn. Ruac ɛmɛ la Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ gua̱n tɛ̈rɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Jɛn i̱ cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ nhɔk. Ala puɔ̱ny ɣɔaa ca lat ni mun in ci Kuoth cak, ca lat ni jiɛn, ca lat ni pi̱w, lat kɛ ni jakä ja̱ dui̱r. Ti la cual kɛ riaw riaw kɛnɛ dap dap tin te rɛy ɣɔaa mɛ. A wa yɛnɛ cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ nhɔk. Ŋɔak tin te rɛy ɣɔaa. Nɛy ti nhɔk ni ɣɔw mɛ ci nhök Kuɔth in la gua̱a̱r in te nhial cɛ te rɛydiɛn. So ci kɔn te ji̱ tɛɛr da̱ŋ diɔ̱k. Gua̱n tɛɛr nhiam a raan kärɔadɛ. Gua̱n tɛɛr rɛwdɛ a gua̱n jiäkni. Gua̱n tɛɛr diɔ̱ɔ̱diɛn a ɣɔw. So ɛn tɛmɛ di kɛ cɔl di self, Satan kɛnɛ society. So ti kɛ three S. Three S ti ti kɛ S ni da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ kɛn ji̱ tɛɛr. Ji̱n la self, Satan kɛ society. Kɛ kɛn ji̱ tɛɛr da̱ŋ diɔ̱k tin kui̱r kɛ kɛ gua̱th in bä ɣɔn kuɛn thi̱n. Tɛmɛ canɛ wä kɛ thiecdan in dɔ̱ŋ min ca kam kɔn. Thiecdan ɛ rɛwdɛ ca wee a lua̱ŋ ŋa banɛ kɛ tiam kɛ jɛ. So dämɛ ci kɔn gunɛ tɔ kɔn kɛ ji̱ tɛɛr, but a lua̱ŋ ŋa banɛ kɛ kulɛ tiam kɛ jɛ kɛ rik ti ce̱tkɛ kɛn ti. Canɛ wä kɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ca kɔn kam Jɔ̱ɔ̱n ciökä 15. Jɔ̱ɔ̱n a di̱i̱t ciökä 15 kɛ bɛth in dhiecdiɛn. Jɔ̱ɔ̱n a di̱i̱t ciökä 15 kɛ bɛth 5. Ɛn ɛn min ca lat thi̱n. Ca wɛnɛ ci Yecu wä ɛn jiath kä kɛ yɛn kar. Kɛ nɛy tin te rɛydɛ kɛ ta̱a̱ rɛydiɛn kɛ kɛ nɛy tin kuɛɛr kɛ dɛy ti ŋuan. Kä mi canɛ te rɛy, canɛ bi te kɛɛl, cia dee tekɛ lua̱ŋ kɛ lɛni kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Yecu lua̱ŋdun cɛ rɛ ta̱a̱ in lɛ kar jiath, lɛ kɛn tin diaal in go̱o̱r kɛnɛ lɛ kɛn ka jek puɔ̱ny jiath. Lɔ ca kɔn tuɔm puɔ̱ny ŋa, puɔ̱ny Kua̱r ni Yecu. Tin diaal in go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ka ci, banɛ ka la̱r rɛy tëëk kɛnɛ mɛ, banɛ kɛ jek rɛy Kua̱r ni Yecu. Ɛŋu dee kulɛ tuɔɔk mi kɛnɛ kɔn yiath rɛy Kua̱r ni Yecu? A wa cia dee tekɛ lua̱ŋ kɛ lɛni kɛ duɔ̱ɔ̱r anything. Christian mi thil Yecu ciɛ Christian. Christian mi thil Yecu cɛ rɛy ɛ dɛl mi ca luny rɛy ya̱a̱ŋ ni kɛnɛ luny. Ko thilɛ protection, thilɛ mi gaŋɛ 100%. Ram mi vulnerable rɛy dumni kɛ diaal. So wa duɔ̱ɔ̱p in banɛ kɛ kulɛ tiam kɛ jɛ kɛn jiäk ti ti kiɛ ti ti tin ci gua̱n tɛɛr kɛ rial kɛ ala cär wecdan kɛ gua̱n jiäkni. Kɛn ɣɔw mɛ banɛ kɛ tiam kɛ ɣöö te kɔn rɛy Kua̱r ni Yecu. Jɛn bi kɔn jakä jakä ɣöö banɛ te cuŋä. Ca kɔn bi tiam ɣɔw mɛ. Tɛmɛ banɛ wä kɛ thiecdan in diɔ̱ɔ̱diɛn. Thiec diɔ̱ɔ̱diɛn ca ruac ɛmɛ lat thi̱n. Ca wee ɛŋu banɛ latdɔ kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti̱ti̱? Ɛŋu banɛ kulɛ latdɔ kɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ ɣɔ̱ɔ̱ni ti̱ti̱? Tëë mi dee raan lat kiɛ just bi ku cɛn ji̱n cɛ dɛl mi li̱i̱p ɣöö ba cam, bi cɛn ji̱n ce̱tkɛ kɛ̈w mi go̱o̱r ɣöö ba kɛp kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi di lat. Ɛn ɛn min ca lat in di lat. Ɛ Matthew ciökɛ 26 kɛ bɛth 41. Ca wee jiɛnɛ kä palɛ kɛ ɣöö cia bi pɛɛr rɛy ɣɔ̱ɔ̱mɛ. Ɛ puc yɛ go̱o̱rɛ lat kä puɔ̱ny nyuɛɛnɛ. Alo ko̱rɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ mi cɛ cop lɔcdu kiɛ kɛn cop lɔcdu gɔaa ni wen, jɛn ɛ ko̱r yiëëkä ca tɛɛr kɛ ri̱ŋ. Ci Puɔl wee ci kɔn ko̱r tɛɛr kɛ ni tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm, tɛɛr kɔn rɛy yiëëkä. Dundo ci kɔn ɛ nɛn already wu gua̱n tɛɛr kɛl kɛ rɛy ŋuan te nööŋ kɔn rik a raan kärɔadɛ. So puɔ̱nydu ciɛ your friend mi cɛ ben kä ko̱r yiëëkä. Puɔ̱nydu bɛ dual, puɔ̱nydu go̱o̱rɛ niɛn, cɛ pal cɛ go̱o̱r, cɛ go̱o̱r bɛ te jiɛnɛ, puɔ̱nydu nɛk buɔthɛ, thilɛ fasting bɛ go̱o̱r. You know, wanɛ mɛ bi ŋa̱c ɣöö, hey, puɔ̱nydu nɛ mɛ, bɛ jakä jakä ɣöö bɛ thɛr. Jɛn ku Puɔl nar jiök ɣöö, ɛn cä puɔ̱nydɛ ca duec ɛlɔ̱ŋ, cä jɛ gaŋ kä nyin ɣɔaa ko Cɛ nɛy kɔ̱kiɛn dee cual wurä kä yɔp a lɛ wä cany kiɛ dee lɛ wä pɛn cɛk. Ci Puɔl kulɛ wee ram mi ca cuarɛ i̱ ko̱ŋä la rɔ a ti̱i̱t kä ti ŋuan. So nɛmɛ mi cualɛ discipline. Discipline ɛ ta̱a̱ in ti raar rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ca wä jiɛnɛ nɛmɛ lat Yecu kɛ wäärɛ dan ni ba kulɛ gɔny Judas. Cɛ ben cɛ ji̱ kɔaarɛ cɛ kɛ jiäk tekɛ ni̱n. Cɛ kɛ jiɔ jiɛnɛ kä palɛ kɛ ɣöö cia bi pɛn rɛy ɣɔmä. So palɛ tool kɛl kiɛ yiëth kɛl mi lät nɛy ti ji̱ kɔaar Yecu kɛ jɛ kɛ ɣöö ci kɛn bä rɛy ɣɔmä. Ca wee puc yiëë go̱o̱r a lat. Yes, it's not enough ɣöö bi lɔcdu bi duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r. But wa puɔ̱ny nyuɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö banɛ puɔ̱nydan banɛ jɛ yɔ̱c kɛ jɛn yiëë mɔ rɛy palɛ ku banɛ kɛɛrɛ ɣɔni. So a pal is very important, especially ni̱n ti ti kɔn thi̱n ca kɛ ni̱n ti jiɛk. Kɛ ni̱n ti jiɛk wa kanɛ ko̱t yiëë Kuɔth kɛɛliw. Ni̱n a pal ti thi̱n. Kɛ bia rɔ kulɛ jakä ja bia rɔ luäŋ a cuɔ̱ŋ nhiam gua̱n tɛɛr kɛ ko̱r in tɛɛr yɛn kɛ gua̱n tɛɛr. So ca kɔn kam tool mɛ wa ŋu mi dee kɔn a lat ɔ. Ŋu dee kɔn a lat ɔ kɛ banɛ cuɔ̱ŋ a bum rɛy ɣɔn ti ɣöö dee kɔn te ji̱nä rɛy pali. Kɛ ɣöö ci kɔn dee pɛr rɛy ɣɔmä. Täämɛ banɛ wä kɛ thiecdan in diɔ̱ɔ̱diɛn. Thiecdan in diɔ̱ɔ̱diɛn, sorry, thiecdan in ŋuandiɛn ca wɛnɛ. Ca wee den ɛ pal kɛ peŋ mi ni̱ndi kɛ gua̱th da̱ŋdi. Ɛ peŋ mi ni̱ndi kɛnɛ gua̱th da̱ŋdi dee kɔn pal kɛ kɛ tɔ̱. Ciök in ca kam kɔn ɛ Thessalonica nhiam ciök 5 kɛ bɛth 13, bɛth 17, bɛth 17. Thessalonica nhiam ciök 5 kɛ bɛth 17. Jɛn ɛ min ca lat thi̱n. Ca wee palɛ Kuoth ɛ thil luaŋ. Palɛ Kuoth ɛ thil luaŋ. Very sweet verse, ɛ verse mi ciɛk ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Tɛn jɛn kɛ riɛt di. Tɛn jɛn kɛ riɛt da̱ŋ dhieec kärɔ. Palɛ Kuoth a thil luaŋ. Ɛn ɛmɔ ca wee palɛ Kuoth ɛ thil luaŋ ca lon banɛ lɛ diaal rɛy tɛkɛ banɛ kɛ pɛl. Ciɛ jɛn ɛ la lat kɛ tha̱a̱ŋ nath in ca lat lo̱k. Ba lon ni state of mind kɛ ɣöö ɛn feel ɛn nyieny gua̱n jiäkni thi̱n. Kiɛ ɛn tɛɛr kɔn ko̱th thi̱n kam Kuɔth kɛnɛ ɣɔw ɛmɛ. Ɛ ŋi̱ethan is our mind. Ca kulɛ wee palɛ a thil luaŋ. Mi lon ni ɣöö banɛ te in that state of warfare a tɛɛr kɔn ko̱r kɛ gua̱n jiäkni ko̱di. Ɛn a gua̱a̱th mi ci kɔn cuɔ̱ŋ ci kɔn cɛr kɛ kui̱ Kuɔth a bɛ cɛr ti ŋuan bɛ kɛ nööŋ mɛni cɛr ti dee kɔn jak ko̱di banɛ wä pɛɛr rɛy ɣɔmä. So kɛl bi kɔn a lat ɣöö banɛ ŋi̱ethan banɛ jɛ guard cɛrɛ ɣöö banɛ jɛ moc kɛ kal mi ku kɔn a la protect kɛ jɛ kɛ ɣöö ci gua̱n tɛɛr cɛ ŋut bi lɛl. Cɛ duel cɛ bi töl a bɛ bɛ rɛy duel. So pal ɛ one way mi dee raan protect kɛ ɣöö ci raan cɛ dee pɛɛr rɛy ɣɔni. So jɛn bɛth in ca kam kɔn ɛ ɣöö dee kɔn pal gua̱nh diaal ɛ thil luaŋ. Pal gua̱nh diaal ɛ thil luaŋ. So this is not something that is going away. Tɛmɛ canɛ wä kɛ thiecdan in dhiecdiɛn. Thiec in dhiecdiɛn. Ca wee ɛ gua̱a̱th in mith cu David ɛ mɛk bɛ pal kɛ jɛ. So David wut kɛl mi la pal ɛlɔ̱ŋ. Ca wee ɛ gua̱a̱th in mith cu kulɛ mɛk ɔ i̱ bɛ pal kɛ jɛ. Kä Dit jɛn 103 kɛ bɛth 6. Dit jɛn 103 kɛ bɛth 6. Jɛn ɛn min ca lat kɔn thi̱n. Ca wɛnɛ, jɛn la car ji̱ mi cɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy dhaŋädɛ kä la tiɛmɛ ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ war. Ɔ däŋ ni ŋa̱cni ɣöö ko̱r ɛmɛ la wi̱i̱ a cuŋä mi ci na niɛn. But ciɛ jɛn. Ɛ David i̱, when I remember you upon my bed and my meditation on you in the night watches. Ɛ lo̱ night watches kiɛ tha̱a̱ŋ ti ga̱ŋ te la na te thi̱n kɛ wäär. These are night watches ti la dee ni la gɛn wä thi̱n tha̱a̱ŋ ti la dee ni a guic kɛ. Cɛ ku kulɛ wä rɛy wa̱a̱r mɔ kiɛ rɛy tha̱a̱ŋ tɔ. Lɛn tɛdi lɛn cär kɛ kui̱du ji̱n Kuothda. So ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi te baŋ, ciɛ ko̱r mi la pal kɛ jɛn la car ji̱ mi cɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy dhaŋädɛ la tiɛm ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ wa̱a̱r diaal. So it's a constant state of mind. Banɛ ca̱ran banɛ jɛ equip kɛ banɛ Kuoth banɛ jɛ jakä number one rɛy tɛkɛdan. Jɛn ɛ ca lat ɛ David ɛn ɛmɔ. Jɛn ni ɛ gua̱a̱th mi ni ci David ɛ mɛk ɔ kiɛ gua̱a̱th mi ci David ɛ mɛk ɔ bɛ pal kä jɛ. David tha̱a̱ŋ wanɛ la pal kɛ wäär. That's one thing that he did. So mɛn kɔn bä tha̱a̱ war dee kɔn pal kɛ jɛ. Why is that good? Ŋu gɔaa kɛn ɛmɔ? Ɣöö ci ti diaal ci ka quiet, ci kɛ biɛt. Ɛn tɛmɛ ci tekɛ time ɛ bi spend yɛn ɛ Kuoth rɛy palɛ. Tɛmɛ canɛ wä kɛ thiec in ba kɛl Ca wee ɛŋu la gua̱n cuŋni ɛ jakä tɛth? Ɛŋu la gua̱n cuŋni lɔcdɛ jakä tɛth? Kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee lɔc gua̱n cuŋni jakä tɛth? Ca kɔn kam dit David, dit in nhiamdiɛn ciökä 1, dit in nhiam kä 6, dit in nhiam kä bɛthɛrɛwdiɛn, ca kɔn kam dit 104 kä 84. Kuanɛ kɛ tuɔk kä dit in nhiamdiɛn kä 6. Ca wee kä kɛn nhɔakɛ ni ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial, kä go̱o̱rkɛ nikɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ca wee nɛy ti la nɛy Kuɔth, nɛy tin ca bless, tin ca puɔth, ca kɛn tɛth lo̱ckiɛn kɛ ŋu? Kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth Nhial. Wa kɛn la lo̱ckiɛn ɛ tɛth kɛ la kɛn ɛ meditate kɛ ŋu? Kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth tɔ̱ kɛ cäŋ kɛnɛ wäär. Mi ti kɛ 21st century ce̱tkɛ mɛn ta̱a̱ thi̱n kɛ ti thi̱n bä. Dɔ̱ŋ nɛmɛ cɛ dee cop lɔcdan kɛ gua̱a̱dɛ. The reason ɣöö nɛy tëë kɔn ci kɛn tekɛ Bible te ni kɛn all the time. Ni ɣöö bi raan tekɛ Bible ɛ lat mi bumbum. Ciɛ easy. Okay, la yor yor ŋuan piny kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ Bible. Kä cikɛ nɛy diaal ŋa̱ckɛ kuën tɔ. So ŋu lɛ kɛn a lɛn mëëdan. Lɛ kɛn Bible kɛn ɛ bɛ̈näkiɛn, lɛ kɛn ka tiit kɛ wuɔ̱thkiɛn. Mi ci kɛn kɛ ti̱t yɔɔ, te ni ji̱n kɛ cäŋ dee lɛ sɛy cɛ mëë David la yieenä kɛ det, yieenä det gua̱n, bɛ bɛ̈nä tɔ̱tɔ̱ bɛ kɔ ti̱t kɛ wi̱cdɛ. Cuɔ ben tha̱a̱ŋ ni war bɔnɔ, bɛ kɔ lat kɛ carɛ, you know. So jakä kä ruac Kuɔth ko̱di, banɛ jɛ commit to memory. Mi ci raan Bible cɛ commit kɛ memory, thiakɛ wu di mal car kɛ kui̱dɛ, tin diaal in ci kuɛndɛ kɛ nyɔk luc rɛy cärä du. Ɛ jɛn in ca lat wanɛ mɔ kä dit. Ca ni ti la nɛ Kuɔth, ca wee kɛn tɛth lo̱ckiɛn kɛ ŋut Kuɔth. Kɛ lɛ kɛn cär kɛ kui̱diɛn kɛ cäŋ kɛnɛ wäär. Ko ci kɛn kɛ lɛli, ci kɛn kɛ lath rɛy cärädiɛn. Bi lo̱n wee very important wee banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ kuɛn. Canɛ wä kä ciökɛ dɔ̱diɛn kä dit 104 kä 83, wi̱cdɛ ŋuan, canɛ mɛ ca lat thi̱n. Ca wee ci lɔcdɛ tɛth, ci lɔcdɛ mal tɛth kɛ kui̱ di̱i̱dä, ce̱tkɛ mi tɛth lɔcdɛ kɛ Kuoth Nhial. Ca wee nɛ, ca wee my meditation of him shall be sweet, and I will be glad in the Lord. Ca wee cɛrkä kɛ kui̱dɛ ɛn Kuoth, wa bi ka liɛm liɛm kä bi lɔcdɛ tɛth kɛ Kuoth Nhial. Wa cɛrkä kɛ kui̱ Kuɔth Nhial, wa bi ka liɛm liɛm. Ci rɔ mi jek alo ci bath, alo ci jiɛn nɛy tin ti kudiɛn la jek rɔ ci jiɛn rɛydiɛn kɛ ɣöö tëë mi car kɛ kui̱ Kuɔth, bi rɔ jek you are lost rɛy gɔɔyä min te Kuoth thi̱n. That is so beautiful. Okay. Ci David cɛ duɔl yɛ kɔn lat cɛ wee kɛl in lɛ lɔcdɛ ja go̱o̱r ɣöö mi dee kulɔ rɛy luaak Kuɔth, dee gɔɔy Kuɔth dee kulɔ nɛn bɛ. How good is that? So riet Kuɔth kɛ ti gɔw. Mi canɛ kɛ kueŋ rɛy cɛ rɛy kɔn, luäk kɛn kɔn alɔŋ gaŋ kɛn kɔn kä jak kɛn pal kä bɛ thiak bɔ. La jɛ kä jɛ personal, kä personal experience ɣöö mi kuɛn ɛ riet Kuɔth, la palä ka jakä thiak. Mi cä nan kɛ riet Kuɔth, la palä kɛ jakä bum. So kui̱c ɛmɔ canɛ jɛ jakä wä banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ commit to our mind. Bi kɔn kulɛ luäk kɛ banɛ car ɛ gɔaa. Canɛ wä kɛ thiec in bärɔwdiɛn. Thiec in bärɔwdiɛn ca, anɛ mɛ ca lat thi̱n. Ca wee ɛ pek mi ni̱n di bi car kɛnɛ pal wee wä nhiam. Kä Matthew 24 kä verse 13. So ɛn pal ɛmɛ mɛn ci kɔn ɛ nɛn i̱ bi na pal. Canɛ jek ba banɛ pal ni ciaŋ, but wa pek mi ni̱n di dɔŋ ni kɔn thi̱n kiɛ tëëk ciaŋ ba kɔn jiök kua pal kap cuɔ̱ŋ. Ca nɛmɛ ca lat Matthew ciökä 24 kɛ bɛth 13. Mi ŋi̱c ji̱ Baibol wi̱i̱ gua piɛŋ a jɛ ŋu ciökä mɛ. Ci Yecu ci ji̱ kɔaar cɛ kɛ lat tin diaal in bi tuɔɔk. Mɛn mëë cɛ lat ɣöö bi göök ka̱a̱cni ben, bi nhök ɛ tɛ̈riw nath bi niɛɛr kɛ ɣöö ci ciaŋ jiäkni yɛ dit. Cɛ kulɛ wee ram mi wä tekɛ dhiɛl ɛmɛn ɛ pek tëëkɛdɛ, ba jɛ kɛn. Ɛn dhiɛl ɛmɛ min go̱o̱r kɛ i̱ banɛ rut kiɛ tin banɛ rut ɛ. Ɣöö banɛ kɛ rut kɛ ciaŋ palä. Okay? Banɛ kɛ rut kɛ ciaŋ palä. Cɛ kulɛ wee ram mi wä tekɛ dhiɛl ɛmɛn ɛ pek tëëkɛdɛ, jɛ ram mɔ ba kɛn ɔ. So ɛn pek mi ni̱n di go̱o̱r kɛ jɛ banɛ car kä banɛ palä wee wä nhiam. Mɛn pek tëëkɛdan. This is a lifetime thing. Ciɛ mi bi thuɔk walɛ, but mi tekɛ te thin mɛn ni cäŋ kɛl mɛn mi ci luny ni kuäär ni Yecu jɔk. Canɛ wä kɛ thiec mi dɔ̱diɛn, thiec bädäkdiɛn. Thiec bädäkdiɛn ca wee ɛŋu dee ni lat min canɛ thiak kɛ guur wa mɛ. So mi ci ruec ran jɛ ku thiak kɛ thuɔk. Wa ŋun dee kɔn lat dɔ min ci kɔn ku thiak kɛ guur wa mɛ. Canɛ wä kä Mak ciökɛ 13. Mak ciökɛ 13. Banɛ kulɛ kuën kä bɛth 33 wä kä 37. Mak ciökɛ 13, nɛ mɛ one of those chapters kä Olivet Prophecy. So ta̱a̱ cɛ Mak gɔ̱r kɛ jɛ lɛ na ta̱a̱ nyuth ni tin ci Yecu lat. Ca wee nɛ, ca wee niɛkɛ rɔ kä ta̱a̱ ji̱nä. Okay, wa niɛkɛ rɔ, be careful. Ta̱a̱ ji̱nä, be watchful. Rɔ kɛ rɛ wä tɔtɔ. Kɛl ku di rɔ niɛk, kɛl ku di tekɛ ti̱i̱t. Ta̱a̱ ji̱nä ku kui̱ yɛn gua̱a̱th in bi gua̱a̱th benädɛ. Tëëkɛ ni la date ni la kɛ ni set up bi kuäär ni Yecu ben kɛ cäŋ mɛ kɛ cäŋ mɛ nɛ. But wa kui̱ yɛn gua̱a̱th benädɛ. All right. A wa cɛtɛ kɛ ta̱a̱ mi ci wut cɛ wä jal mëë jɛ cäŋdɛ cuɛ nyin kɛ lath teni la ni kɛ kä cuɛ ram a ka̱m latdɛ cuɛ ruac kɛ ga̱a̱ŋ thuɔk rɛ̈ɛ̈k ku ba kui̱ kɛ guic ɛ gɔaa. Kui̱c ɛmɔ a ta̱a̱ ji̱nä kɛ kui̱c ɛ gua̱a̱th in bi ben kɛ gua̱n cieŋ mi ɛ thiaŋ kiɛ cäŋ dɛr kiɛ bawa kiɛ run waŋ mi cɛ mal ben. Cɛ yɛ bi jek ni̱n. Kä mɛ cɛ lat yɛ mɔ, latdɛ jɛ nɛy diaal i̱ ta̱a̱ ji̱nä. So ciaŋ ji̱nä ni mɛ lat kɛ kɔn wa ta̱a̱ ji̱nä ca lund bi rɔ pen niɛn physical. Yes, ta̱a̱ ŋɔth bi rɔ pen niɛn physical kɛ bi kulɛ pal. But wa niɛk rɔ ko ta̱a̱ ji̱nä a thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi min ca ka̱m yɛ goal in ci Kuoth a ka̱m yɛ bia lat bɛ bath. Ce̱tkɛ wa ta̱a̱ Kuɔth kiɛ ta̱a̱ Yecu in cɛ wä rɔ nhial kɛ jɛ wa jɛn cɛrɛ jɛ ram mi ci jiɛn cɛ la̱a̱t kɛ cɛ ka̱m lat. Cɛ gɛŋ thɔk kal cɛ jiök gui̱cni. La lat diɛn ɣöö bikɛ business diɛn bi kɛn a mind. Okay. Gɛŋ thɔk kal bä ɣöö bɛ ram a dee bɛ rɛc bɛ guic. Ca kulɛ wee ɛn kuäär mi wee ben ɛ thaak cɛ jiök bɛ ben kɛ jɛ. Lat kɛl ca i̱ ka̱m responsibility kui̱dɛ ɣöö ji̱n bi te lät bi te ji̱nä. Bɛ bi kuäär bi ɛ lät kä mɛn mi cɛ ben. So ɛn ɛmɛ warning mi thuɔ̱k. Ɣöö te distraction ni ŋuan te kɛn thi̱n ti pen kɛ kɔn ɣöö dee kɔn tekɛ focus, dee kɔn tekɛ focus kä min ci Kuoth kɔn cual thi̱n. You know, te na kä media, media is one of the very common distraction. And go̱o̱rɛ jɛ pany ɣöö dee nɛ Kuoth dee tekɛ ti̱i̱t mi thuɔ̱k ɣöö man, like, naŋ thaani kɔn lɔŋ too much media, and that's why it's so important. Bi raan Kuoth bɛ prioritize. Canɛ wä kä thiecdan in jɔakdiɛn. Thiecdan in jɔakdiɛn ca wä ɛŋu ca yac kɛ kui̱ nɛɛni tin wä kɛ wä nhiam rɛy cɛr la meditation kɛ rɛy palä kä te kɛn ji̱nä kɛ liɛpdiɛn kɛ ben Yecu rɛwdɛ. So mi ji̱ raan Kuɔth ŋäc ji̱ ɣöö bi kuäär ni Yecu bi ben. Ji̱n la cɛr kɛ kui̱dɛ la pali kä ba jiäk ti ji̱nä mi wee ben. Ciök ya kam kɔn i̱ Luk ciök 12 bɛth 37. Luk ciök 12 bɛth 37. Ca wee puɔth a kɛ la̱a̱t tin bi kuäärin kɛ jiäk jiɛnä mi wee wä ben, ɛ puc ɛn la̱rä jɛ yɛ, bɛ la̱a̱kdɛ yian kä bɛ la̱a̱t kɛ jakä nyuur gua̱a̱th mi̱eth kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ gɛ lät ikä. Cɛ rɔ lat Yecu ɛ very opposite kä mɛ la lat kɛ la̱a̱t. La̱a̱t mi ci lɛt ci kuäärɛ ben lɛ la jiɛnɛ bɛ kuak bɛ gɔ̱r rialikä bɛ kuäärɛ bɛ mi̱th ben mi cɛ thuɔ̱k iyɔ dee kulɛ jiök ɣöö di wä lɔ̱ŋ. Ci Yecu ɛ nɔ ta̱a̱mɛ ca ka̱m kɔn tämɛ te kɔn lɛt. This is the time in ci kɔn lɔ̱ŋ kä jɛ. Banɛ te lɛt, banɛ te lɛt mɛn mi ci luny jɔk. But mi wee ben ɛ bɛ kɔn jiök nɔ lɛl ala lɛl jɛ la kap cuɔ̱ŋ. Tɛmɛ bɛ yɛ ku lät ikɛ yɛn bɛ yɛ ku lɛ jiök ɣöö ci lɔcdɛ tɛth kɛ ji̱ lɛn mi gɔaa mi ca poth. Bɛ kɛ ku bi kɔn tɛ lɔcdɛ bi kɔn ɛ nyuak kɛɛl mi lon ɣöö tɛmɛ bi ruëc kɛɛl yɛn ɛ kuäär. Ci lɛl ŋuɔ̱t ala kuany, ci lɛl ŋuɔ̱t ji̱th ala lɛn jɛn, but actually ɛ ji̱ ram kɛl kɛɛl yɛn ɛ Yecu cɛ kulɛ wee kɛ yɛn dämaari ci yɛ lɛl ŋuɔ̱t ala la̱a̱t kɛ ɣöö yɛn ci yɛt la̱t tin diaal tin ci gua̱a̱r kɛ la̱tdɛ. So in that case bɛ gua̱a̱th bɛ ben one day mi ci kɔn bi lɛ ŋuɔ̱t Jesus la̱a̱t Kuɔth ni kɛn. But actually in tämɛ nyuak kɔn tin diaal in tekɛ Kuoth kɛɛl kɛ gatdɛ bi kɔn a gaat Kuɔth kɛ diɛl dhuaarɛ. Tämɛ kɔn a wä kɛ riet in jɔak diɛl riŋ ŋi̱i̱cä dan. Riet in jɔak canɛ mɛ ca lat thin. Ca wee Yecu cɛ kɔn ŋi̱eec kɛ ɣöö banɛ pal. Ci Puɔl kɔn ka̱m ŋut kɛ ɣöö banɛ pal. Tëëkɛ cäätni palä ti ŋuan rɛy Baibol. Kɛ ɣöö ca pek mi di̱i̱t ti kɔr kɛ kui̱ palä ro̱ŋɛ ɛn ɣöö nɛ Kuɔth tin cɛ lɛy ɛ bikɛ dhil la pal i̱ ciaŋ. Ɛn ruacɛ mɛ nɛnɛ ni tämɛ. Ca ci kɔn mɔŋ ni ŋuan ci kɔn guic kɛ kui̱ palä. Thilɛ ta̱a̱m mi kɛn nɛ Kuɔth kɛn ŋa bä pal kɛ jɛ. Pal ɛ duŋ tëëkɛ nɛnɛ te ŋa̱th kɛ Kuoth. Ci Yecu ɛ lat, ci Puɔl ɛ lat, Baibol kɛɛliw cɛ ruac ɛ kui̱ palä. Nyuɔth kɛ ni kɔn ɣöö di ko̱r yiëëkä nɛmɛ ci kɔn ɛ dee mɛ win baaŋ ɛ thil pal kɛnɛ car. So ɛn topic dan ruac kɔn kɛ kui̱dɛ today. Car luɔt kɛ ni ɣöö cɛri kɛ kui̱ tɛɛkɛ kä cɛri ruac yɛn ɛ Kuoth. So la kɛnɛ jäl kɛɛl kɛnɛ pal. Wa banɛ yik te ji̱nɛ kua̱n diaal, banɛ caran, banɛ jakä ɣöö bɛ te alert kɛ ka̱n nan kä ŋɔak diaal in bi tuɔɔk mɛn ɣöö dee kɔn cuɔ̱ŋ nhiam gat ran. Duer in dee kɔn a dui̱r ɛlɔ̱ŋ ɣöö mɔ kɔn a dɔɔl, mɔ kɔn a dɔɔl ba kɔn jek lani ti ci tɛth niɛn. Ca kulɛ wɛnɛ canɛ te ji̱nɛ go̱o̱rä kɔn kɛ ji̱ tɛ̈r, ji̱ tɛ̈r da̱ŋ diɔ̱k tekɛ thi̱n. Ji̱n puɔ̱nydu kɛ cɛy-tan kɛ ɣɔw mɛ kɛ kɛn ji̱ tɛ̈r nyieny kɛ kɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛn banɛ kɛ kulɛ juɔc ɣöö di a wä banɛ te rɛy Kua̱r ni Yecu. Mi wä kɔn rɔ jiäk ci kɔn jiɛɛr rɛy Kua̱r ni Yecu thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn mɛ luäŋ kɛ lätni. Ri̱ŋdan mi bɛ nyuɛɛn a pucä banɛ wa yiëë go̱o̱rɛ lätni kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱cä mɔ. Wa banɛ yik te ji̱nɛ. Ca banɛ te palä bä, banɛ diaal palä thil luaŋ. Okay. Bi cɛr kɔn bi ka cɛr ti tɛɛ loc kɔn kɛ tin ci Kuoth kɛ lat kɛ cɛ lat banɛ car kɛ kui̱ riɛni kɛ mi lon wä banɛ riet kɛ banɛ kɛ commit to memory. Okay. Banɛ kɛ tit kɛ bi kɔn wula car kɛ cäŋ kɛnɛ wɛɛ. Ca wä ram wä tekɛ dhiɛl mɛnɛ pek tekɛ dɛ ba jɛ kɛn. Ji̱n a lat ni in ci Kuoth a kam ji̱ mɔ. Lɛ ni a lat a mɔ to the fullest. Mɛnɛ mi ci Kuoth thiec bɛ jek rɛy lat a mɔ. Kɛ one day bɛ ben bɛ jiök ɣöö ji̱ lɛn mi gɔaa mi ŋa̱thkɛ. Tɛmɛ kuan tɛ lɔaacdä kuan nyuak kɛɛl. A jɛn ŋi̱i̱c jɛn ca kam kɔn kɛ juɔk bi ben ɔ an ruac kɛ kui̱ palä in details. I hope bi a join next week. Please cuɛ pɛr wee jɛ bi a nyuak kɛ mɛn kɔn tin la liŋ kɛ jɛn pecɛ mɛ. Mɛn cäŋ dɔ̱diɛn dee jiöŋ ni yɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ mal. Kuäär mal a te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Ɛn däman dun Panam Top kä Australia. Bye bye.